Zaman hayırlı olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Din Ruhu programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem musaafirleri, büünkü kolbermemizi biz hazırız Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adına klisesindä. Soruşlarımıza cuvap edecek bu dua evinin hizmetçisi boba Vasiliy. Zaman hayırlı olsun sizä, boba Vasiliy, hem dä çok saa olun, ani kablettiniz bizi genä bu dua evin içinä. Yazmaa deyni taa bir lääzımnı, faydalı hem dä önemli programa herbir insan için, herbir can için. Zaman hayırlı olsun, Polina. Nicä bileriz, boba Vasiliy, her yıl ortodoks hristiannarı Paskeliyanın 40-ıncı günündä tutêrlar bir büük yortuyu, İspası ya da taa nicä deniler, Allahın kalkınmasını gökä. Klisä kiyatların yazılarına görä, yortunun adı baalı olaylan, angısı yazılı Bibliyada, açan İisus Hristos braktı kendi üürenicilerinä da döndü geeri gökä. Bu söleer onu, ani Allah başardı kendi işini toprakta. Yakışarsa da taa derindän annadasınız bu önemli olay için. Buyurunuz. Dooru sölediniz, Polina, ani Hristosun bitki misiyası, ani o geldi bu er üzünä, bileriz, ani o geldi kurtarmaa insanı, ani o geldi Божья Матерьдän tennendi, kabletti güüdä, ani bizi, insanı, günahkerleri kurtarmaa. Te o, neyi kaybettik biz, bizim прародители, это Адам и Ева da, onu Hristos geler, то есть onu, nicä demää, o doorudêr, doorudêr именно güüdä dä. Onuştan Hristos doodu Божья Матерьдän, onun misiyası 30 yaşında açan çıktı, уже nasaat etmää insannarı, o üüretti, çaardı onnarı gökteki padişahlıa deyni, ani insannar biri-birini sevsinnär, ani kabletsinnär Hristosu, onu biz bileriz, ani Hristosu kabletmedilär çoyu, ama onun yanında vardı dolayı da onun üürenicileri, angısı onu seslärdilär, angısı onnar bu yaşamakta, onun yaşamasında 3,5 yılda vardı ona yardımcı. Но Hristosun en misiyası da gelmää insanı kurtarmaa. O geldi, stavroza gerildi. Ani herbir insan, to günahı, ani insan yapêr, onu ilaçlamaa, то есть doorutmaa güüdä dä. Hristos, biz bileriz, ani onu zeetledilär, nicä söledim, ani gerdilär stavroza, onu gömdülär, o üçüncü günü o dirildi. Da o dirildiktän sora o dirildi kendi güüdä dä. Diil duhta, ama kendi güüdä dä. То есть göstereräk, ani ne kadar güüdä var, nicä demää, превыше, nicä demää, Allahın yanında, то есть, ani ne kadar, ani o var, nicä demää, главный. Da bundan gösterer, ani herbir insan dirilecek именно güüdä dä. Dava kesmää, açan bitki olacek bizä sud, именно herbir insan o dirilecek güüdä dä. Hristos kendi güüdänän nasaat edärdi genä, ani o dirildi. O gelerdi, nicä demää, ansızdan gelerdi kendi üürenicilerinä, göstereräk, ani bän varım Hristos, ani bän diilim bir duh, ama bendä var, benim er var etlerim, benim var kemiklerim, te bän sizin önünüzdä iyerim, içerim, то есть göstereräk, ani o kendi Hristos, ani dirildi güüdä dä. O gösterer kendi yaralarını, kendi yaralarını, neredä onu zeetledilär, hem dä enserlär kakılıydı. Üürenicilär ona inandılar da. Ama genä Hristos söledi, bitki günneri, ani gelecek, ani o lääzım gitsin bu er üzündän. Neçin ki deyni o geldi insanı kurtarmaa. То есть o yaptı kendi kurtarıcı işini. То есть kendi Allahın Oolu kableder güüdä, insanın güüdesini, ani doorutmaa te bu günahı именно güüdä dä. Açan Eleon bayırına toplêêr onnarı, söleer onnara, bän te gökä çıkacam, o çıkêr gökä. O çıkêr gökä. Но, конечно же, bir taraftan biz var nicä annayalım, ani bu bizä deyni, nicä demää, bir küsülü bir, deyecez ki, ölä, ani canımız acıyêr, ani Hristos bizdän gider, то есть onun bitki günneri bizdäydi. Ama üürenicilär bilerlär, ani Hristos onnara söledi, ani bän sizi brakmayacam, bän yollayacam sizä başka, новый утешитель, то есть Ayoz Duhu, angısı sizinnän olacek taa bitki, dünnenin bitkisinädän. Ya da olêr, bileriz, ani 50-nci günü Ayoz Duhlan, açan hepsi toplandılar bir içerdä, neredä Божья Матерь dä vardı onnan, o yolladı onnara Ayoz Duhu. Но açan Hristos gökä çıkardı, angellär geldi da söledilär apostollara, ani ne durêrsınız da bakêrsınız. Ani nicä Hristos sizdä alındı, tölä dä o gelecek sizä geeri dava kesmää deyni. То есть bundan, nicä demää, apostollar sanırdılar, ani Hristos bekim gelecek 5 gündän sora, 2 gündän sora, ili 1 yıldan, ili 5 yıldan sora, onnar bilmäzdilär. Но onnar beklärdilär onu. Neçin deyni onnar işittilär o sesi. Ani Hristos gelecek geeri. Но Hristos действительно gelecek. Gelecek уже dava kesmää. То есть açan olacek dünnenin bitkisi, ani insana sud kesmää deyni, ani, nicä demää, ayırılacek, nicä Hristos söledi, nicä saa tarafa hem sol tarafa koyunnarı hem keçileri. Te onun için dä biz bu gündä, nicä demää, sevineriz, ani Hristos gitti, ama biz aalamêêrız te, ani biz kaybettik te o, nicä demää, ani Hristos bizdän gitti, te o başka net, o gelecek, o bizimnän genä var. Büünkü gündä o genä bizimnän bilä. Neçin genä biz onu ancak görelim klisedä, nicä klise o var Hristosun güüdesi. Biz ancak göreriz Hristosu büün komkada, spiadada, то есть te o tainstvolar, neredä kendi Hristos, o bizi ilaçlêêr. То есть o te o Ayoz Duhlan, o var kendi Allah. Поэтому biz diil lääzım kahırlanalım, biz наоборот lääzım sevinelim, şükür edelim Allaha, ani kendi Hristos gökä çıkmasınnan, o kendi bizim güüdemizi, то есть он воссел по правую сторону Отца, то есть o oturdu saa tarafında. И этим он возвеличил, то есть mettinnedi, то есть настолько поставил человечество, ani Allahın önündä человечество, это действительно великое дело, nicä demää, o koydu onu saa tarafına, Allahı, Bobanın, Allahın yanına. То есть действительно это bizä deyni olêr bir büük bir, nicä demää, bir nışan, büük bir, nicä demää, bir событие, ani bu, ani Hristos kendi güüdedä bizi ilaçladı, da o güüdeyi koydu saa tarafına, Boba Allahın yanına. İnsan dirilecek güüdedän. Nasıl var nicä annamaa bunu, söleseniz? Açan olacek dünnenin bitkisi, nicä demää, Allaha deyni bir şey zor yok. Значит, biz varız, hepsimiz bizim canımız, güüdemiz var toprak. То есть Allah te o topraktan toplayacek bizi. То есть toplayacek bizi geeri, da biz, nicä demää, dirilecez kendi güüdemizdä. Ani güüdemizdä, ani dava kesmää deyni. Потому что именно даже ölä sölener, ani bu cendem insana deyni, o diil cendem, nicä biz представляем, ani te olacek ateş, insan yanacek, нет. Cendem insana deyni, açan o kendi güüdedä, то есть вот это, deyecez ki, ani страсти. Страсти, ani deyecez ki, kim sarhoşluk edärdi, kim kurvalık edärdi, kim başka günahlar yapardı. То есть вот эти страсти в нём будет настолько kaavi derindän, ani o kendinä canına er bulamayacek. Te bu olacek ona deyni cendem, ani o bulamayacek kendinä raatlık. То есть o kendi güüdesini, nicä demää, dolduramayacek, yapamayacek, ani kendi утешить своё тело, да, поэтому te o cendem olacek insanın güüdedä. Te o güüdenin günahları, kendi страсти, ona kalêr insanda olacek. Te ondan o kendinä, nicä demää, canına er bulamayacek kendinä. Вот это для человека будет, nicä demää, cendem, ад. Boba Vasiliy, istedim üürenmää, söleseniz, insan olacek hep o güüdedä, nesoy o kaldıydı geçinincä bu topraktan mı? O güüdedä, nicä demää, insan, herbir insan yaşêêr bu er üzündä güüdedä, yapêr günah, yapêr iilik, yapêr pişmannık. O türlü dä insan, nicä, o bizi dava kesecek erdeki işlerimizlän. Biz erdeki işlerimizlän güüdedä bulunêrız. Biz güüdemizdä lääzım pişmannık yapalım, güüdedä biz günah yapêrız, güüdedä biz lääzım iilik yapalım. Onun için dä Hristos gelecek güüdedä, ani bizi dava kesmää. То есть по делам нашим он нам воздаст. Allahın kalkınması gökä yılın 12 en büük yortuların aralarına girer. Yortu pek büük hem hatalı. Adetä görä, insannar iki gün sıradan pomana vererlär geçinmişlerin cannarı için. Deyecez, yortuya karşı çarşamba günündä oruç pomana veriler, ama perşembä günü yaalı gün, nicä bileriz, elbetki, veriler yaalı pomana. Ama ilk lääzım gelmää kliseyä, bulunmaa paalı hem faydalı dualarda, okutmaa bu pomanaları, angılarını düşünersin vermää geçinmişlerin cannarı için. Boba Vasiliy, söleseniz, vardı mı insan büün bölä büük yortuda, İspas günündä klisedä? Büünkü yortuda vardı insan, no biz annêêrız taa bir taraftan, ani büünkü gün, nicä demää, afta arası, o insan işä gider, insan sabaalän geldi, kimin vardı, nicä demää, vakıdı, geldilär, birär mumcaaz yaktılar, birär keçik verdilär, ani anılsın yakındıkları, ya dirilär için, ya da ölmüşlär için. Verdi, no insan, nicä demää, girip çıktı. No vardı büün, şükür Allaha, ne kadarsa genä vardı insan, ani kaldılar, da dua ettilär, şükür ettilär Allaha. Geldilär insannar, kaldırdılar kolvaları, no bölä büük yortuda, kilise kanonnarında olmaz büük dualar ölülär için. Neysä, büünkü gündä o sevinmelik. Sevinmelik diil sade dirilerä, sevinmelik o var ölülerä dä. Nicä Paskellä, ölä dä sevinmelik var hepsicinä. Onuştan da biz onnarı proskomidiyada anêêrız, Onnarı onun için çıkarêrız, nicä birär частичка nafralardan, no ölä, ani büük dualar derin, ani общие molitvalar, ani neredä insan toplanêr, bu ustav, kiyadın, по уставу kiyatlarda o olmaz. Onuştan даже biz büünkü gündä yaptık bir kısadan bir dua nestelerä deyni, ölmüşlerä deyni, no annêêrız, ani büünkü sevinmelik var hepsi için. Nicä dirilerä, ölä dä ölülerä dä. No, elbetki, İspas ya da taa nicä deniler, Allahın kalkınması gökä, bu gün nicä Paskellä günü, elbetki, nicä taa söledik, ani gün pek büük hem dä hatalı, ama yakışarsa da büün tanıştırasınız Gagauziyanın yaşayannarını, bizim siiredicileri Evangeliyaylän, angısı okunêr her yıl ortodoks kliselerindä sizinnän, popazlarlan. Da istärdik annamaa, ne kadar derindän yazılı Allahın lafları bu Evangeliyada. Evangeliya Lukadan, 24-cü baş, 36, 54-cü sıra. O vakıtta ölülerdän dirildi İisus hem üürencilerin ortalarına durdu da dedi onnara: "Selamet sizä!" Onnarsa şaşıp hem korkarak sandılar ki, görerlär bir duh. Osa onnara dedi: "Neçin şüpeliysiniz hem neçin ölä düşünmeklär girerlär sizin üreklerinizä? Bakınız ellerimä hem ayaklarıma, ki Bän kendimim. Beni yoklayınız hem görünüz, zerä duhun eti hem kemikleri yoktur, nicä dä ki Bendä var oldu, onu görersiniz." Bu bunnarı söleyip, ellerini hem ayaklarını gösterdi. Ama açan onnar sevinmeliktän taa inanmazdılar hem şaşardılar, O dedi onnara: "Burada yok mu bir iyecek?" Be onnar Ona bir parça pişmiş balık hem bir parça gömeç balı verdilär. Be alıp onnarın önündä idi hem onnara dedi: "Te o laflar, hangılarını Bän söledim sizä, açan sizinnän barabardım, ki lääzımdı olsun cümleleri yazılmış olan Moiseydän kanonunda hem proroklarda hem psalmolarda Benim için." O zaman açmış onnarın akıllarını, annasınnar yazılmışları. Hem onnara dedi ki, bölä yazılmıştır, hem bölä lääzımmış ki Hristos zeet çeksin hem ölülerdän dirilsin üçüncü günü. Hem Onun adınnan pişmannık hem günahların afı üüredilsin hem cümlä insannara İerusalimdän başlayarak. Siz dä şaatsınız bunnara. Hem iştä Bän yollayacam Bobamın adanmışını sizä üstünüzä, ama siz oturunuz kasabada İerusalimdä kuveti yukardan kabul edincädäk. Hem onnarı dışarı çıkardı Vifaniya kadar hem yukarı kaldırdı ellerini hem onnarı iisözledi. Hem onnarı iisözlärkän onnardan ayırılıp gökä yukarı çıktı. Onnarsa Ona baş urdular hem büük sevinmäklän İerusalimä geeri döndülär. Hem onnara daima bulunardılar klisedä metederäk hem iisözleyeräk Allahı. Amin. Boba Vasiliy, yakışarsa taa derindän annadasınız bu Evangeliya için. Büünkü Evangeliyada bizä sölener, ani açan Hristos nicä dirildi üçüncü günü, nicä söledim, ani taa programanın çeketmesindä, ani Hristos dirildiktän sora onnara hepsicinä görünür, то есть O gelärdi onnara. Burada sölener, açan üüredicilär, üürencilär, onnar kapalı, то есть onnar korkardılar. Korkardılar, neçinki они были преследуемы, то есть onnarı kovalardılar. Neçinki savaşardılar, ani Hristosu sölemää, ani Hristosu kaptılar, Hristos dirilmedi, то есть ölä bir laf gidärdi. Ama üürencilär bilärdilär, ani Hristos dirildi. Kapalı kapuluykan O geler, onnara nicä bir, nicä girer duvar aşırı, то есть kapu aşırı eni Hristos girer, da söleer, ani ki Bänim Hristos. То есть onnar sandılar, korktular, ani nasıl nicä demää, kapu aşırı girdi, var nicä girsin insan. No söleer, Bän Hristosum, da te bakın benim ellerimä, bakın benim yaralarıma, даже söleer onnara, verin bana bir parça imäk, ani göräsiniz, ani Bän var Hristos, Bän varım güüdedä. Da ona verer bir parça balık pişmiş, hem dä verer ona bal. Da o iyer, gösterer onnara. Da onnara annadêr, söleer, ani yazılmış, ne vardı yazılmıştı Moiseydän, proroklardan, ani Hristosun Oolu lääzım erä gelsin, ani zeet çeksin, da gökä çıksın. То есть onnara annadêr Pisanie, akıllara onnara getiräk. Da sora, ondan sora O уже çıkêr, alêr onnarı Eleon bayırına, neredä O kaldırêr ellerini da gökä çıkêr. Da söleer onnara, ani Bän sizä yollayacam Bobamdan da adanmış Ayoz Duhu. Ani durun, durun da bekläyiniz. Da onnar te o sevinmeliklän gelerlär da bekleerlär te o Ayoz Duhu, ani Hristos onnara adadı. Söleseniz, kim o Ayoz Duh? Ayoz Duh o var Troiţanın üçüncü, третья ипостась, то есть üçüncü surat kendi Ayoz Bobanın. O görünmez. O görünmez, o Ayoz Duh büünkü gündä biz Ayoz Duhlan biz kurtarêrız canımızı. То есть kendi Hristos gökä çıktı, da geler третья ипостась. То есть Бог Отец, Бог Сын и Бог Дух Святой. O bir, ama в трёх лицах. То üçüncü Ayoz Duh geler dä, то есть popazlara, apostolun verer popazlara, то есть o geçer, herbir insan için vaftiz olêr, то есть mirlanêr, то Ayoz Duhlan. То есть herbir insan taşıyêr içindä Ayoz Duhu. То Ayoz Duhlan o kurtarêr kendi canını. O ona yardımcı olêr bu yaşamakta kurtarmaa kendini. Bän vardır gördüm ölä ikona üç suratlan. Da, bir kişi, üç nesiylän. Da. Allahın kalkınması gökä yortusu için Rusiyada sık yapılardılar kliselär. Arhitektura yaratması sayılêr Вознесения в Коломенском klisesi, var nasıl sölemää, ani tek duva evi, angısı korundu büünkü günnerädän hem angısı yapıldı 1532-nci yılda Petrakom malımnan. Söleseniz, boba Vasiliy, bizdä Gagauziyada var mı ölä klise, angısı taşıyêr büünkü yortunun adını? Bizim dä Gagauziyada var ölä bir klisemiz, o bulunêr Çokmaydan küüyündä, neredä büünkü gündä orada büün klise kurbanı, küüyün kurbanı, neredä insannar, nicä sabaalän toplanêrlar Allaha, ilktän şükür ederlär, dua ederlär, isteer Allahtan, nicä saalık, prosit onun günahlarını, sabur, kısmet, nicä herbir insan geler kendi zorunnan. No o günnerdä biz bileriz, açan büük yortularda toplanêr çok popazlar, ani kutlayarak o insanın, o küüyün yaşayannarını, ani adamnar, ani Hristosun bu yortusunnan, ani o koruyêr bu kendi küüyün. Gagauziyada bir var, uje islää, no bekim ötää dooru da Allah verirse dä, bän sanêrım, taa kliselär olacek. Moldovada var çok kliselär, no bizim Gagauziyada именно var bir klise, neredä o var, Çokmaydan küüyündä. Makar ki bir, ama o da var, elbetki. Şükür Allaha da. Boba Vasiliy, nicä taa ileri söledik, yortu büük, hatalı iş, elbetki, büün yapılmêêr. Nu, nasıl işlär, ölä büük işlär deyecez ki, yani, açan biz bileriz, ani deyecez ki, bir stroykamızı götürmää, ili tam yapmaa deyni, aulda kazmaa deyni. Конечно, bölä işleri lääzım nesitmää. No biz bileriz, ani insan işän gider, ölä işä gitsin, onun o var işi, onun var, nicä deer, yaşaması, onun var ekmeesi. Ölä işleri dä. No ölä çekettirmää, ani büük iş, açan biz bileriz, ani biz var nicä, biz büün onu yapmayalım, bizdä var kolaylık onu yapmamaa deyni. Конечно же, onu var nicä yapmayalım. No, ama diil lääzım saymaa, raz büün iş yapılmêêr, onuştan biz vakıdı lääzım geçirelim boşa, ani o bizä olsun, nicä deer, не во благо, то есть, ama во вред, то есть, ani o bizä deyni öldürmää te o vakıdı, ani açan var nicä büünkü gündä deyecez ki, kimäsä dä bekim bir ihtär insana gidip yardım etmää, ili bir su getirmää, ili almaa rubasını yıkamaa, ili odunu yarmaa, açan во благо того, что ani o babuçka yapamêêr da bizä var büün kolaylık onu yapmaa iilik. Конечно, bölä işlär dä var. İli gitmää bir hastayı dolaşmaa, ili gitmää bir kapan erdä, ani kapan bulunêr adam, ani gitmää dolaşmaa da yardım etmää deyni. Естественно, bölä işlär dä var. Ne kadar biz duracez da при этом biz gideriz günaha ili sarhoş olêrız, deyecez ki, образно, ili tam götüreriz празднество, то есть aylak, ama ondan faydası bizä olmêêr, o zaman, конечно же, bän sanêrım, taa yapmaa ölä taa bir iiliklär, angısı bizä deyni taa olacek faydalı bizim canımıza deyni. Bilersin, ani çok insannar, mayalez, angıları taa büük yaşta, onnar alizdän tutêrlar bu yortuyu derindän, nicä taa ileri söledim, ani sayêrlar nicä ikinci Paskellä. Açan o günnär veriler pomana, insan yıkamêêr, insan büük iş yapmêêr, insan tutêr alizdän bu yortuyu. Nu, bu adetlär var insanda, angısı, nicä deer, ради того, что они, ради уважения, nicä deer, sayılmaa deyni bu yortuydu. No, bunnar kanonnarda ölä yazılmêêr. No, biz annêêrız, ani o taraftan esas insan bunu çıkarttı, ani, nicä deer, во благо, nicä deer, прославление этого праздника, ani saymaa deyni, ani onu mettinnemää te bu yortuyu, ani bizim içimizdä olsun отношение к этому, благоговейное отношение, rus dilindä благоговейное отношение к этому празднику. No bölä deyecez ki, bu прямой, ani указание deyni insan söleer, nesä deer, конечно, onnar yok. Biz bileriz, ani biz büün dä lääzım Allaha dua edelim, sevinelim, yaşamamızı doorudalım, Allaha, nicä deer, annayalım суть этого праздника, neyin var maanası bu yortunun, ani Hristos geldi bizim için, O beni kurtardı, bana açtı yol, kurtarmaa kendi canımı. То есть o bana уже benim erimä o zeet çekti da beni kurtardı. Ani sade bän lääzım gideyim te bu yoldan, te bu. A bän açan isteerim Allaha izmet etmää, bän всегда yapacam только ii taraf, ii tarafından, ani olsun Allaha yakışıklı deyni. Hep o kadar sayêrım, ani taa bu günneri, bu yortuları tutmaa, bişey yapmamaa, makar bir güncääz kendi canın için. Biz, onuştan da Allah verdi bizä edinci günü, ani altı gün işlän, o bir gün, ani biz lääzım всегда unutmayalım, ani biz onu lääzım verelim Allaha. Bakmadan ne zaman düşer o yortu, dinnenmäk mi günnerindä, osa afta arası mı? No, kim insan, kim angısı insan gider da, ani iştä lääzım olsun, onnar ancak deer, bu, biz annêêrız, ani ondan da diil günah, açan insan bulunêr iştä, no açan onu, o biler, ani o kendini götürer, nicä demää, doorucasına, fikiri, nicä demää, Allahta, duada, annêêr maanası bu yortunun, savaşêr yaşamaa Allahçasına deyni, конечно же, hem görä, ani insan iştä bulunêr, da götürer kendini nicä hristiancasına, bunda günah yok, ani o büün kilsä, nicä demää, ani yoktu vakıdı, diil ani istämedi, diil ani ayazlandı. Ama возможность yoktu ölä, kolaylık yoktu, ani gelmää da durmaa Allahın slujbasında. Te bölä büük yortulara karşı hem dä pazarlara karşı, bilerim, ani insan yapêr öncä imää, bir gün taa ileri. Da pazarlar günü bilerim, hem dä büük yortularda onnar ateş yakmêêrlar, imekleri ısıtmêêrlar. Nu, bunnar, deyecez ki, bunnar salt var tradiţiya. Neçin ki deyni var, ölä biz bileriz, ani zavedeniyelerdä, açan deyecez ki, дом престарелых, детский приютlar, neredä insan lääzım imää yapsın, uşakları doyurmaa, hastaları bakmaa deyni, ili lääzım, ölä deyecez ki, где-то очень важно, te manastırlarda doyurêrlar monahları, doyurêrlar turistleri, buna deyni diil ani предписание, yok nicä imää yapmalı, yok nicä. Это всё, değil mi? Это со стороны того, что ani insan savaşêr благоговейно к этому относиться. Но ani insan ateş yakasaydı, imää yapasaydı, ondan günah yok. Günah te ondan, açan biz o günü geçireriz boşa, kliseyä gelmeeriz. Açan bizim vardı возможность, biz gelmedik, ayazlandık, ili, видать, deyecez ki, даже serial baktık da, ili bir kötü iş yaptık ki, bu te bu günah. A ne kadar ani gitmää kimäsä bir imää yapmaa, ondan günah insana yok. Saa olun, ani bölä derindän annattınız. Adetä görä insannar İspası, Allahın kalkınmasını gökä, baalêêrlar bereketlän, neçin ki o düşer yılkyazın bitkisinä, yaz zamanın çeketmesinä. O vakıt, açan diişer zaman çiftçi çorbacılıında, sayılêr, ani herliim bu gündä islää hava, o zaman o uzanacek Arhangel Mihailin gününädän. Ama herliim yayarsaydı yaamur, nasıl büün Allah verdi bizä, şükür, saysız sıra, o zaman yıl olacek bereketli. Ne söleyeceniz? İsteerim sölemää, ani biz, всегда bizdä var, nicä demää, umut, надежда. Umut ederiz, ani Allah bizä acıyacek da verecek bizä yaamur vakıdıncasına bizim te o bereketimizä ne zaman lääzım, потому что çok yaamur o genä prost, hiç çok yaamur genä dä prost. Но ani Allah versin vakıdıncasına da bu bereketi biz, nicä demää, ekelim dä, büüsün dä, hem sıra gelsin onu güzdän dä toplamaa deyni. Ne var Allahta, biz onu kabledecez hep o kadar. Но dua ederiz, ani Allah acısın bizi da genä brakmasın bizi, nicä demää, aaçlıkta, ani insan dönmesin, atılmasın Allahtan. Allah genä bizi prost eder, genä canı acıyêr da genä ne kadarsa da genä verer birazcık azarıktan, но genä biz, şükür Allaha, aaç kalmayız. Sölesin, te bu insannar, angıları büün bulundular klisedä, bu paalı dualarda, angıları adalınca taa ileri söledik, İspasa, Allahın kalkınmasını gökä, nicä klisedän sora lääzım kendini götürsünnär evdä? Nu, biz açan geleriz slujbadan, biz durêrız slujba, dolêrız te o, nicä demää, duaylan, te o atmosfera, neredä biz bulunêrız klisedä. То есть для нас bu diil çıktı klisedän biz lääzım сразу gidelim, kimsä çekişmää, ili kimsä dä baarışmaa da, kimsä dä, deyecez ki, kimsä dä yapmaa какой-то günah. То есть biz geldik, dua ettik. То есть вот это чувство Allah bizä lääzım kalsın. Evä geldiynän, biz hep kadar beki yapacez evdeki işlerimizi, angısı lääzım, bölä deyecez ki, yapalım, ani doyurmaa aylemizi, ani bekim sulamaa, bekim deyecez ki, образно говоря, bizim aulumuzda ne var. То есть biz onu yapêrız во благо того, чтобы поддержать свою семью. Но при этом bizim fikirimiz lääzım olsun hep всегда duada. Duada şükür etmäk hem dä вот это самое главное событие unutmamaa, ne için Hristos geldi. Значит, bän lääzım kendi yaşamamda düşüneyim, ne bän büün prost yapêrım, ne lääzım bän diiştireyim kendimi, ani Allahın benim için geldi, zeetlendi, o beni kurtardı, ani bän lääzım gideyim onun ardına da kabledeyim te o kurtuluşu, nicä Allah, nicä Hristos çıktı gökä, ölä bän dä canımlan, güüdäm lääzım gökä çıkayım. Adetä görä, nicä taa ileri söledik, boba Vasiliy, insan iki gün sıradan pomana verer geçinmiş insannar için. Çarşamba günündä vererlär oruç pomana, nicä büün perşembä günündä onnar vererlär yaalı pomana. Ama bu işleri yapêrlar taa zeedä mezarlıkta. Nu, büünkü gündä, вообще, büünkü büük yortuda, nicä bän sizä söledim, ani вообще olmaz yapılsın bu büük dualar, общественная молитва, açan insan toplaşêr, büük toplaşta yapılêr. Dünkü gündä dä insan gitti, taa var nicä gitsin. No büünkü gündä bizä deyni büün, nicä bu yortu превышает превыше всего. То есть o büük. Ona deyni büünkü bizim вниманиемиз lääzım olsun buna, te bu событие, te bu радости. Ani Hristos bizdän gitti, o geldi, mисияsı onun bitti, er üzündä ne yaptı. O geldi, kurtardı bizi уже. Ani kendi gökä çıktı, то есть o çıktı oraya, neredän o geldi. Neredän o geldi. Onuştan da biz lääzım, bizä deyni te bu var sevinmelik, ani biz bekleeriz Ayoz Duhu, то есть geçirdik Hristozu, o yaptı bizim için, вот эта радость, nicä пасхальный, то, ani Hristozun dirilmesinä, o taa lääzım bizdä nicä dursun. То есть вот эта радость, которая должна быть превыше всего, ani nicä var dirilerä dä, ölülerä dä, hepsinä. Hem dä çünkü bizim programamız yaklaşêr sonuna, boba Vasiliy, sizin büün var kolayınız kutlayasınız hepsi ortodoks hristiannarı İspas ya da taa nicä deniler Allahın kalkınmasına gökä yortusundan. Bän hepsi yaşayannarı kutlêêrım bu büük ayoz, büük yortuylan, ani Hristozun gökä çıkmasınnan. Allah versin, ani bizim yaşamamız olsun erdä tölä, nicä Hristos bizi üüretti bu er üzündä. Ani o ne için geldi er üzünä, ani savaştı insanı, nicä birleştirmää, insanı kurtarmaa, o bizi kurtardı günahtan, kurtardı bizi şeytandan da bizä açtı yol, ani biz Hristozun ardına gidelim, то есть o yoldan gidelim gökädän. Onuştan da isteerim, ani adama büünkü gündä, ani biz unutmayalım Hristozun misiyasını, ani Hristos gökä çıktı, no kendi ellerinnän o bizi, nicä deer, uzadêr bizä ellerini da deer, ani gel benim ardıma, al kendi stavrozunu da gel benim ardıma da bän seni kurtaracam. Ani bu bizä olsun bir büük bir nışan te o, ani herbir insan lääzım unutmasın, ne bu er üzündä yaşêêr, ne lääzım savaşsın bu er üzündä yapmaa, ani kendi Hristozun gökä çıkmaa onunnan bilä barabar. Taa bir söz söleyecäm, boba Vasiliy, çok saa olun, ani kablettiniz bizi dä yazdık taa bir lääzımnı, faydalı hem önemli programa herbir can için, herbir insan için. Saa olasınız. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, Din Ruhu programası yaklaştı sonuna. Taa bir sıra getirecäm sizin aklınıza, ani büünkü kolvermemizi biz yazdık Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adına klisesindä. Soruşlarımıza cuvap etti bu dua evin izmetçisi boba Vasiliy. İspas ya da Allahın kalkınması gökä yortusu kutluca olsun. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.